Masak lalok leh. Hari lah rancak lah nampaknyo ko, cerah bana. Hari babungo-bungo, baitu pun jo hati ambo, sarupo itu pulo babungo-bungonyo. Tadi malam gasan mamimpi bidadari rancak, indah manutup auratnyo. Sia gai tu yo, kalau di umah ko ai. Sia tu yo. Siapo tu? Manga tu? Nomor bara sapatu? Jan diam se lai, puta badan tu. A mukasuik di rumah kami ko? Eh, Uda. Lah jago Uda mah. Lamak bana karuah Uda tadi malam nampak eh. Eh, jarek simato Uda ruponyo. Kecek Da kok sia tadi ko. Kok ado yang aneh bantuak dari adiak ko? Tumben batutuik aurat kini ko, bahijab lo. Eh, ni lai nak mimpi Uda ko tadi ah. Kok indak sanang nampaknyo paratian ko. Hehe, nyata ko Da. Uda lah jago dari mimpinyo. Eh, ndak mimpi Uda rupo Diak yo. Sangko ko mimpi juo Uda lai sarupo tadi malam. Masya Allah. Diak, dangakan di adiak yo. Nak Uda katokan. Mancaliak adiak pagi ko, iyo raso ruruih di angin rimbun paratian Uda, Diak eh. Sajuak bana. Arok Uda, tuntuang adiak mardeko taruih. Jan mudah lo barubah baliak. Partahankan ko, Diak. Karano iko adolah keindahan yang Uda caliak. Keindahan. Jan sampai barubah, gamang Uda ka mandapek. Ndak takao di Uda tu doh. Ondeh, mandanga sapo Uda kanduang, sajuak di hati adiak, sanang dikiro-kiro. Iyo, model tu lah kenyataannyo, Diak. Nan tasurek jo tasirek, nampak di Uda sabuah keindahan di dalam adiak. Da ndak pandai banyak-banyak iyo doh, banyak-banyak gaya doh, Diak. Oh iyo, kalau buliah tahu, apo nan marasuki adiak sahinggo barubah drastis pagi ko? Tatutuik bana aurat tu lai. Uda, tapi Uda pernah ngecek, sebaik perhiasan di bumi iko adolah perempuan yang berhijab. Bana, lai taingek juo adiak ruponyo yo. Manutuik aurat tu adolah pakaian nan paliang indah, Diak. Dan sabuah kahormatan di balik kerudung. Syahdu. Makasih yo Uda sayang. Kok iyo sajuak ati Uda mardeko. Lai buliah bakandak sasuatu tu, Da? Ah, lai Uda balakukan tu. Anak urang pai ka Kinali, handak pai ka Koto Pariangan. Kandak adiak sijantuang hati, bapantang Uda indakkan. Ha, baitu bunyinyo. Ha, cubolah bunyikan kandak adiak tu. Ai ni yo Uda barubah pulo bantuak ai, demi kebaikan kito baduo. Ah, barubah mode a mukasuiknyo tu, Diak? Apokoh Uda mamakai jilbab lo? Atau baa? Penasaran Uda ko, perasaan lai Uda sewajar juo nyo. Ndak lo lah kalua dari garih nan lah ado. Ha, mode a mukasuik adiak tu? Eh, ndak itu mukasuik ai doh, Uda. Kalau masalah hati Uda, ndak ragu lai. Beko ikecekan Uda jan berang, dak? Ah, tu mode apo yang nio, Adiak? Mancaliak Adiak mode ko, ilang di kamus Uda tu kato-kato berang. Iko nyo, Uda, kurangilah makan jariang tu tiok hari, Da. Ndak tahan ai mambaonyo tiok hari doh. Oh, masalah jariang. Kecek Uda ko apo-apo tadi tu. Rusuah lo Uda rasonyo. Kalau itu, bisa kito bicarakan, Diak. Ah, Diak. Kalau nan ciek tu, yo, agak barek Uda, Diak. Mambana Uda, Diak. Ibareknyo Uda jo jariang tu lah baradiak kakak. Iko ajo lah. Untuak mailangkan baunyo, bia Uda bali gulo-gulo padeh agak sapak. Yo, Diak, yo. Bia Uda makan tu taruih untuak mantisipasi baunyo tu. Samo mangarati, yo mambana Uda kali, Diak. Iyolah Uda, setidaknyo Uda lah barani untuak mangurangi baun jariang.